Churachandpurda sakhangdabasinggi ambushta nupi ama yauna mioi mari leikidre. Churachandpur police station dagi kilometer 10 rom chalaga leiba Mongjang village changasi nungthil masakhangdaba khulai paibasingna chathakiba ambushta nupa ahum nupi ama leikidre haidi pawsina hai leikidraba mioi mari gi manungda nupa ahum di angoba machugi car amada lakpa matamda sakhangdaba khulai paibasing aduna ambush adu chathakibani thaudo aduda nupa ahum adu car manungda makhoi hakchangi kokki sarukta nongmai maruna panuna thaudok thokfamda sikhi aduga nupina lambida sikhibani hairi leikhidraba mioi adu jau fruki mioi oigani hairi thaudok thokfamdagi kapthorakpa nongmai tokning kayasu police na fangle hairi leikhidraba nupi adu haidorokpa nongmai maruna panuna siba oibe yai haina thajanari thaudo aduda mioi amasu sokle hairi hojik fawbagi oinadi leikhidraba mioi mari adugi chapchaba masak maming khangba ngamdabaga loinana ambush adu kanana chathakibano haiba adu su khangba ngamdri thaudo thokfamda police ke kangbu changsenuna thijin humjinbagi thaba akanba mawngda chathari hairi pawsina makha taribadi leikhidraba Thapi Haukif Kenogi President PS Haukif ki mayanupani leikhidrabi nupi adugi mamingna Matijang Mary Kawi mahak michamni aduga atopa mioi ani aduna amakpa amadi tahapi kawi hari Kokomi amuko amadi Fox Manipur apunba mihut kangbu na ngasi Delhi the Ministry of Home Affairs ki makok thongba official singa unaduna wari sanakre Chahiheni helaba irang asilosina batongan bihiram singda Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomi All Manipur United Clubs Organization amuko amasung Federation of Civil Society Organization Fox Manipur gi apunba mihut kangbuga ahanba oina ngasi Ministry of Home Affairs ki makok thongba official singa Delhi da unaduna wari sanakre ngasi ayupung 13 makhai tarakpa matamdagi CSO singa apunba mihut kangbu aduga wari sanaba hauki wari sanaba aduda Kokomi gi maikaidagi lup asigi convener yauna mioi taret amuko gi oina lup asigi advisor yauna mioi taret amasung Fox ki oina president yauna mioi mangana saruk yaki haidi New Delhi da ngasi wari sanakiba aduda thokliba irang asi loisinaba tongan wafam sing pukhatuna khanakibaga loinana CSO singi maikaidagi su National Highway singna ningthina chathok tasin yahanba lawmi singna lawukta thabak inkhang subada khudongthiba thoktanaba ningthina ngaksenba state asigi interest sokpa yaba thabak tawdanaba yawba wafam kaya pukhatkhi hairi adumoinamak hena kupa maroldi hojik fawbugi oina phangba leitri panba yabadi irang asiga mari leinana chahi asigi April 5 da maide amasung kuki gi CSO singi marakta Ministry of Home Affairs na sinduna New Delhi da wari sanaki madugi matung me kungatareta Kokomi amasung Fox ki mute singna Ministry of Official singa wari amuk sanaki makha tarakpa khongthang oina ngasigi asina CSO ahumgi apunba mute kangbu na ahanbo oina Ministry asigi official singa punna unaduna wari sanaba haibadu oiri politician singna makhoi maselgi marakta dumak hunaraga leibana Manipur tholiba irang asigi warusin ama purakpa ngamdabani Maheshwar Manipur tholiba irang asigi solution ama puraknabagi mahuta amaga hunaraga leibana irang loisinba ngamlagadra amaga hunaraga irangi warusin lakadaba oirabadi adumak hunaraga leibiro maduna tragana irang asigi warusin laknaba lomda Wakal Thadabiu haina Republican Party of India RPI Athwali gi National Secretary su oiriba party sigi State Committee gi President Maheshwar Thongnaljamna phongdokre Just Mateng Private Limited na senduna chathakhiba hanba state level math competition gi prize yenthokpagi MU gi Art Science Hall da pangthokhiba thoramaduda Maheshwar Thongnaljamna makhata na phongdokhibada Manipur chahi ani helaglaba irang asina mipum khudingmakta awaba piri asigumba awaba sing asi kohanaba honabagi mahuta leiriba Politicians sing na makhoi maselgi marakta dumak hunaraga leibana thokliba irang asigi warusin ama purakpa ngamdabani miyamna motli hairiba politics ki thaudok khudingmak thoklakpani haiki mahangna makhata na hai Manipur thokliba irang asigi warusin su politics na purakadabani mamangda soikhiba kaya na ngasigi miyamna wariba asigi yenglaga hauragliba mirona politics ta yausinduna soram liba pumba semdokna honaminasi Manipur thokliba irang asigi warusin purakpa du miyamgi apambani masida warusin puraknabagi damak hotnaba natana irangi pau Tamlure ngang bayaba nganglamle haiba yaba hairamle hairaga halaklaga miyamda utchaibagi thabakti tokpiu haina mahangna makhata na phongdoki ngasigi thoram aduga mari leinana mahangna hai just mateng na senduna haugalakliba mahairoi kayada inot hapoina pangthokliba competition ase pukning thogali asigumba competition kaya pangthoktuna hauragliba mahairoi singbu hena faba lambi piba amasung achumba lambi da lamjingbagi tangai fadaba lei haina mahangna makhata na phongdoki Tongan ba mafam singdagi lalawlu ahumgi mioi ahum fare Security Force na leptana chatharakpa search operation gi manung chana ngarang amasung nahal Manipur gi tongan ba mafam dagi lamdam asigi aina thingkraba lalawlu ahumgi lanmi ahum fagatkre Police ki pawgi matung inadi Manipur gi lalawlu RPF PLA gi lanmi ama Imphal West ki lamsang police station gi manung chana lamding awang laikai dagi fagale hairi farba mioi asigi maming yumnam Prem Kumar Singh Elias Nongthang kuntraga mathoi leifam lamding awang laikai Imphal West ni makoi asi
Imphal West ki manungda laiba Gram Panchayat ki Pradhan amasung membersing loinana private amadi government school singda sel gi demand tawbaga mari lainana fagatpani hairi. Faraba mioi asidagi mobile handset ani hangamapal machugi Vespa registration number MN01AE1745 su recover tawbangam le hairi. Makata na security force na sa operation chathabada ngarang KCP noyon MFL gi active cadre amasu lamlai PS ki manung chana nongpok sanjembam khulendagi fare hairi. Faraba mioi asigi maming Manohar Mayum Kavichandra Sharma, Elias Raju, Kunganipan Kawi, Imphal East District ki lamlai may lekay degini hairi. Amarom the security force ki kangbu na nahanjun Kunganipan da lalolo pripak progi kedar ama Imphal West District ki Singzamay Police Station ki manung chana Hairanggoy Thong Fis Ekade dukan manak tigi fare hairi. Faraba mioi asigi maming Kangabam Raju Singh, Elias Purel Nifuganitoy leifam Sagolban Kangabam lekay degini. Mangonagi mobile phone handset ama lupa Marifu Yabo wallet ama voter I card na chingbo recover tawre hairi. Amarom na ngarang Bisnupur District ki Moirang Police Station ki manung chana tera khongsang bida plan tawduna thamlamba oigini haina chingnaba 51 MMI LFG bomb ama police ki kangbu na tek te kaidena asoi angam yaudana lauthok pangongkre. Samgi Panbari Agriculture Farm mayada police na khuthongna badala lawba ani soklei. Security force ka khuthongna bagi thodokta lalawba ani soklei nongmai ani fagat pangamle hairi hairiba thodok asi ngarang numidang Assamgi Panbari Agricultural Farm da thokhibani. Soklaba lalhobani hariba mioi ani adugi maming Bhavesh Kalita amadi Sanjeev Barua kawi makhoi anima hojik Jorhat Medical College and Hospital da laikanari hairi. Police ki paun hai ikui dringai gi mamang da security force ta grenade langsinduna attack tawkhibagi thodokta chena badagi tha asigi kunga tarukta Tezpur amadi Lakhipur dagi police na fagatkhibani makhoi ani bu wahang paun chathaba matamda Panbari Agricultural Farm da nongmai losenuna thammi khangmadagi ngarang numidang Bhavesh Kalita amadi Sanjeev Barua bukulai sing adu laukhatnaba mafam aduda puduna mafam tahanki. Maduda makhoi ani nongmai thamliba mafam adudagi pistol ani lauthorakhibaga loinana nongmai aduna police tamna kapsil lamlaga mafam adudagi chen khibadagi police na handuna kapada mioi ani adu nongmai maruna panduna sokhibani. Makhoi ani bu Jorhat Medical College and Hospital da pukhatuna laikanaki loinana makhoi na puduna chatkhiba pistol ani su phagat pangamki. Makhata na wahang pahon chathabada makhoi ani na attack chathabada sijinnakhiba grenade adu Ankur Das amadi Rupi Jyoti Das ta khusin nakhibani haibasu khangbangamle hairi. Rehabilitation kharada drug sijinnaba singbo hanthana yengbaga loinana makhoibu senda lambi oina sijinnaba yauri Sadananda drug chaba mioi singbo khongoi dana khunai asida chamanaba miengda hingminnanaba honase haina Association of Drug Users Manipur ADUM gi M Sadanandana phongdokre. Ngasi ADUM na sinduna Global Day of Action Support Don't Punish kamari lainana Reclaim Power Resist Injustice Reform Drug Law haiba thimda Manipur Press Club ki laukta hall da pangthokiba thorom aduga mari lainana ADUM gi President M Sadanandana wafam asi phongdokhibani. Thorom aduda Manipur University gi Anthropology gi Head of Department MC Arunna akhanaba mithunglen Amzogi Vice President S. Sonia, ADUM ki Advisor Member R.K. Chiken, amadi Janims ki Department of Psychiatry ki Head of Department Dr. K. Santibala akhanaba mithungoina sarugyaki. M. Sadanandana makhata na phongdokhibada drug sijinnaba si laina amani makhoibu ningthina layengnaba World Health Organization na haikhrabasu hojik leiriba khunai asina amadi rehabilitation singda drug sijinnaba sing asibu hanthana yengbaga loinana makhoibu senda lambi oina sijinnaba yauri. Mahangna makhata na high rehabilitation center kharadi nampuda drug sijinnaba sing faraga thamjinba amadi makhoibu ransom money gi damak sijinnaba maram singna suicide tawba amadi thawri yalaga siba kaya amasu yauri. Maram asina drug sijinnariba mioi singbu ningthina loinaraga layengduna mahusagi punsirol da puraknaba honaminasi haiki. More lambi da landslide thoklei ngasi nungthil Imphal More lambi ge Technopole area da chawna landslide thokpana maram oiraga lambi paring asida lambi faunaba yakhidre. Hauji lambi paring aduda More dagi Imphal thorakadaba amadi More changkhikadaba gari kaya pandana leiri. Chingdagi kintharaku leibak sing adu lauthoknabagi thabakta matam khara changlaba yana leiri hairi.